Usted me dice, cuente. Échalo. 1, 2, 3. La bulla de los carros, Cuente, a ver. Échalo de una vez sin contar. vendemos fotos. ¿Qué quiero que le haga? Sí, es el bueno. La movida ahí entre toda la vara, ve el toque. No, sí, cambiamos. Vamos a ver, dijo el Diego que nunca vio. Y aquí con la payada aquí ya. La retajila. Ya, tonto, parece una muerte. Ya, pues, compa, Aldo Mero.